Benvindu mai programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain, iha edisaun ida-ne'e, ami prepara ona notísia sira kona-ba mundu durante semana ida-ne'e. Hahú husi informasaun kona-ba Amérika veta rezolusaun husi ONU, no mós notísia desportiva balun. Tuirmai, destake semana ida-ne'e ninian. Estadus Unidus Amérika veta rezolusaun husi membru ONU kona-ba estatutu sidade Jerusalém. Migrante husi Venezuela kria problema sosiál iha Brazíl. Real Madrid sai vensedór ba Kampeonatu Mundiál ba klubu sira. Ita ho primeira notísia. Estadus Unidus Amérika veta rezolusaun membru Konsellu Seguransa ONU kona-ba estatutu Jerusalém. Maske membru Konsellu Seguransa husi nasaun 14 vota a favór ba rezolusaun ne'ebé inisia husi Ejitu kona-ba estatutu Jerusalém, maibé Estadus Unidus uza nia direitu hodi veta ba rezolusaun ne'e, ho razaun tanba konteúdu husi rezolusaun ne'e husu ba Prezidente Donald Trump atu kansela nia desizaun ne'ebé hateten Jerusalém nu'udar kapitál Israel. Embaixadora Estadus Unidus nian ba ONU, Nikki Haley, hateten, Estadus Unidus uza nia direitu veta ne'e atu defende nia soberania. We do it with no joy, but we do it with no reluctance. The fact that this veto is being done in defense of American sovereignty. Ami halo ida-ne'e tanba la kontente, maibé ami halo tanba hakribi. Faktu hatudu katak veta ne'e hanesan defeza ida ba soberania Estadus Unidus, no mós atu defende papél Estadus Unidus nian ba prosesu pás iha Médiu Oriente. Ita sei la moe tanba veta ne'e, maibé moe ba membru Konsellu Seguransa ONU sira seluk. It should be an embarrassment to the remainder of the Security Council. Konteúdu husi rezolusaun ne'e mós husu ba nasaun hotu atu labele estabelese misaun diplomátiku iha Jerusalém, bazeia ba rezolusaun ONU ne'ebé hasai iha tinan 1980. Pontu seluk ne'ebé Estadus Unidus veta iha rezolusaun ne'e, tanba husu nasaun hotu tenke hakru'uk ba rezolusaun 10 ne'ebé publika iha tinan 1967, kona-ba estatutu Jerusalém, só bele deside husi diskusaun aberta entre Palestina ho Israel. ONU deklara katak desizaun Trump ne'ebé rekoñese Jerusalém nu'udar kapitál Israel ne'e sei impede prosesu pás entre Israel no Palestina. Ofisiál médiku Palestina relata, hafoin deklarasaun Donald Trump kona-ba Jerusalém, militár Israel hamate ona sidadaun Palestina na'in-haat no hakanek ema 150. Vítima husi asaun brutalizmu militár Israel ne'e akontese bainhira sidadaun palestinu 1000 resin halibur iha faixa de Gaza hodi halo asaun protestu kontra okupasaun Israel nian iha sidade Jerusalém. Iha asaun protestu ne'e, manifestante sira lori fatuk tuda ba militár Israel ne'ebé asegura hela liña fronteira faixa de Gaza. Militár Israel hateten, sira hamate sidadaun Palestina hirak ne'e tanba tenta lori tudik no sinturaun bomba ne'ebé tenta halo atake kontra militár. Entretantu, tuir ofisiál médiku palestinu ne'ebé evakua vítima iha fatin akontesimentu hateten, alegasaun husi militár Israel ne'e la loos. Nia informa, sinturaun ne'ebé sidadaun Palestina kesi iha nia kanotak ne'e hanesan sinturaun falsu. Família vítima informa mós katak, okupasaun Israel nian iha Jerusalém konsidera hanesan violasaun ba Meskita Al-Aqsa. جراء ما يقوم به جنود الاحتلال الانتهاكات أمام Kauza husi konflitu ne'e, tanba okupasaun husi soldadu Israel ne'ebé viola Meskita Al-Aqsa. Loron ohin ne'e, povu Palestina konsidera hanesan loron frustrasaun. Basel mate tanba hetan tiru iha nia hirus-matan, no nia mate iha ospitál nu'udar mártir. مستشهدا. Palestinus no mundu árabe no musulmanu jerál kontra desizaun husi Prezidente Estadus Unidus Donald Trump iha loron 6 fulan Dezembru liubá katak Jerusalém nu'udar kapitál Israel. Aleinde ne'e, aliadu Europa no Rúsia mós lamenta ho desizaun Trump nian ne'e. Sobrevivente vírus Ébola iha Sierra Leone akuza governu tanba halo korrupsaun ba fundu ajuda internasionál kona-ba prevensaun vírus Ébola. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Sentru Responsabilidade no Regra Direitu, Ibrahim Tomi. Akuzasaun husi sobrevivente na'in-rua ne'e rejistu ona iha Tribunál Rejionál Sierra Leone. I am pleased to inform you that today two Ho laran haksolok ha'u hakarak informa katak ohin sobrevivente vírus Ebola nian na'in-rua husi Sentru Responsabilidade no Estadus Direitu aprezenta ona keixa ida ba Tribunál Justisa Komunidade Ekonómika Estadus Áfrika Osidentál kontra governu Sierra Leone, tanba viola direitu moris no direitu saúde relasiona ho krize Ebola ne'ebé akontese iha tinan 2014 no 2015. The Ebola crisis in 2014, 2015 Ebola crisis. Ibrahim mós hatutan sobrevivente vírus Ebola ne'ebé atualmente servisu nu'udar profisionál saúde fó kulpa ba governu tanba la halo alokasaun orsamentu husi ajuda internasionál hodi rezulta ema barak mate tanba kauza husi infesaun vírus ne'e. Iha parte seluk, Prezidente Asosiasaun Sobrevivente Vírus Ebola hateten, kauza ne'e akontese tanba kestaun polítika entre governu ho UNICEF. One key thing there that we were against was the politics between the donors, I mean, the service, the donors and the government most time. That also created Buat importante ne'ebé ami kontra mak polítika entre doadores ho governu. Ida-ne'e hamosu problema mai ami no mós ba UNICEF ho Ministru Sosiál. UNICEF iha rekursu ba sobrevivente Ebola, maibé rekursu hirak-ne'e la fó ba sobrevivente Ebola tanba kauza husi kestaun polítika entre Ministériu Asisténsia Sosiál ho UNICEF Sierra Leone. Entaun parte husi kestaun hirak-ne'e kria problema boot ida. They are just fighting their own way, how they will make more fortune out of our situation. Relasiona ho akuzasaun ne'e, Prokuradór-Jerál Sierra Leone, Joseph Kamara, rejeita atu fó komentáriu ho razaun tanba governu seidauk simu notifikasaun. Governu Sierra Leone kompromete atu halo investigasaun ba kualkér akuzasaun, maibé até agora seidauk iha prosesu judisiál relasionadu ho rekursus vírus Ebola ne'e. Tuir dadus ne'ebé rejistu, hahú husi tinan 2013 to'o 2016, infesaun husi vírus Ebola ne'e hamate ona ema 11.300 liu iha nasaun tolu ne'ebé lokaliza iha Áfrika Osidentál, hanesan Guiné, Libéria no Sierra Leone. Polísia Indonézia prende sidadaun estranjeiru na'in-tolu tanba lori droga ba nasaun refere. Polísia Indonézia detein ona sidadaun australianu ida, amerikanu ida no malayu ida iha provínsia Bali, Indonézia, relasiona ho droga ne'ebé sira lori tama ba Indonézia. Pertama tadi saya ulangi, itu, apa namanya, dari Australia. Itu. Suspeitu dahuluk husi Austrália ho idade 35, lori metafetamina no ekstasi. Iha evidénsia hanesan ita haree, no suspeitu daruak husi Malázia ne'ebé lori kokaina ho ganja. No suspeitu datoluk lori ai-moruk droga ne'ebé estadu Bandung. Ami entrega ba polísia iha Bali atu halo investigasaun detalle. No ami husi alfándega koordena ho polísia sira hodi prende sasán sira-ne'e. Tiga tadi di Renon, kantor polsek Renon, ini terkait dengan isi dari vape tadi. Tuir lei Indonézia, suspeitu na'in-tolu sei hetan pena de morte bainhira evidénsia hatudu katak sira lori duni droga tama ba nasaun Indonézia. Autoridade Indonézia hateten, Indonézia enfrenta krize ba droga besik millaun 6,4, no presiza implementa lei ne'ebé forte atu kontrola problema refere. Prezidente Joko Widodo husu autoridade sira atu foti medida, la fó perdaun ba suspeitu ne'ebé lori no konsumu droga iha nasaun refere. Nia husu ba alfándega no polísia sira atu tiru mate suspeitu sira ne'ebé la entrega an, karik sira halo asaun ho seguransa Indonézia nian. Migrante Venezuela rihun ida resin imigra ba Brazil no kria problema sosiál iha Brazil. Krize polítika ne'ebé akontese iha Venezuela halo komunidade Venezuela barak tenke imigra ba nasaun viziñu hanesan Brazil. Impaktu husi krize ne'e implika mós sistema ekonomia, hodi rezulta ema barak hamlaha tanba menus ai-han, la iha osan no sira la hatene atu bá loos ne'ebé. Ezeptu tenke imigra ba Brazil. Venezuela en realidad ya no tenemos futuro. El sueldo que uno gana ya no nos alcanza para nada. Realmente ami la iha futuru iha Venezuela, no saláriu ne'ebé ami simu la sufisiente. Ami la rezolve buat ruma. Fa'an kafé de'it mós la sufisiente. Entaun ita tenke buka dalan seluk hodi halai ba Brazil. Iha ne'e osan Brazil nian valór boot liu duké osan Venezuela nian. No vale nada. Ho situasaun ne'e, migrante sira obrigadu tenke servisu ho saláriu ne'ebé ki'ik, no balu mete iha servisu prostituisaun. Aleinde ne'e, balu hela de'it iha dalan ninin, aluga kuartu hodi hela, no balu hela la hakmatek, hodi halai bá-mai buka uma atu hela. Os venezuelanos que estavam em situação de vulnerabilidade social no terminal rodoviário. Estavam morando na rua, estavam sobrevivendo à base apenas de doações. E a gente trouxe a eles aproximadamente um pouco mais de 15 dias, para que eles tivessem condições melhores aqui. Então, a transferência foi de 404 pessoas. Maske imigrante hirak-ne'e kria problema sosiál iha Brazíl, maibé governu Brazíl hateten, sira sei la taka liña fronteira. Tuir dadus husi autoridade Brazíl hateten, sura husi tinan kotuk to'o agora, imigrante Venezuela 1200 mak husik ona sira-nia rai moris-fatin, hodi imigra ba Nordeste Brazíl. Migrante hirak-ne'e tama ba Brazíl liuhusi área fronteira norte sidade Roraima no Boa Vista. Tanba área rua ne'e hanesan fronteira aberta ne'ebé iha tempu kalan, área ne'e livre tanba la iha kontrolu husi servisu imigrasaun Brazíl no Venezuela. Traballadór gregu sira halo demonstrasaun hasoru autoridade ho greve nasionál durante oras 24. Greve refere halo husi traballadór no sindikatu hamutuk ho funsionáriu públiku no setór privadu rihun resin iha kapitál Atenas, Grésia, ne'ebé organiza husi órgaun prinsipál sindikatu rua iha Grésia. Manifestante balun hateten, populasaun grega iha tinan ualu ikus sofre tanba akordu resgate. Since 2008 to now, they've made the situation worse. Dezde tinan 2008 to'o agora, sira kria situasaun ne'ebé aat liu. Saida mak Uniaun Europeia atu ajuda ba Grésia? Ha'u labele hanoin hanesan ne'e. Dívida dezempregu iha nasaun aumenta ba beibeik, 50% joven Grésia mak la iha servisu. The debt has gone up, the unemployment went up. We have 50% of young people with no work. Impaktu negativu ba reforma funsionáriu sira ho halo redusaun ba saláriu no menus empregu ba joven sira iha futuru. Manifestasaun ne'e impede servisu públiku iha Grésia, eskola no repartisaun públika, ospitál sira no impede mós sirkulasaun transporte. Iha sorin seluk impede mós transporte aéreu no tasi nian, enkuantu média Grésia la halo publikasaun relasiona ho jornalista sira tuir hotu demonstrasaun refere. Primeira-Ministra Grã-Bretanha, Theresa May, informa bainhira akontese adiamentu ba saida Grã-Bretanha husi Uniaun Europeia tenke iha sirkunstánsia espesiál ruma. Dr Julian Lewis. Durante diskusaun finál iha tinan 2017, iha Parlamentu Grã-Bretanha, Primeira-Ministra hato'o saida husi Uniaun Europeia bainhira iha adiamentu ruma, tenke iha situasaun espesiál. We're very clear. We will be leaving the EU on the 29th of March 2000. Ha'u kontente tebes atu hato'o ba kolega sira kona-ba situasaun ne'e. Klaru, ita atu husik Uniaun Europeia iha loron 29 fulan Marsu tinan 2019, iha tuku 11 kalan. Maibé, projetu lei ne'e hatudu Reinu Unidu atu husik Uniaun Europeia bazeia ba artigu 50 no kestaun direitu internasionál no importante tebes. Ha'u hanoin ita iha ideia hanesan ho Uniaun Europeia. Tanba ne'e, ita aseita emenda husi ha'u-nia kolega Diane Dorset. No ha'u bele garante ba imi atu uza adiamentu ne'e karik situasaun espesiál ruma akontese. Maibé karik nune'e iha tempu badak nia laran no tenke iha vantajen ruma. Shortest possible time. Grã-Bretanha prepara ona nia saida husi Uniaun Europeia, hafoin votasaun pozitivu iha loron 26 fulan Juñu tinan 2016. Instituisaun Karidade inaugura mákina fa'an sasán hodi ajuda ema kiak no uma la iha iha Brazíl. Instituisaun Karidade ho naran Action Hunger ne'e hamutuk ho loja boot sira sei fó sasán sira hanesan hahán, artigu ijiene, livru no sasán seluk tan, hodi bele koloka iha mákina fa'an sasán automátiku ne'ebé disponivel iha oras 24 nia laran, atu ajuda ema sira ne'ebé la iha uma no kiak. Realize that something Ami hatene falta ida iha prosesu ba kuidadu ema kiak sira. No tan ne'e, ami halo no konstrui mákina fa'an sasán automátiku ba ema sira kiak. Mákina ba dahuluk instala ona iha sidade Nottingham, Inglaterra, no ema ne'ebé la iha uma no kiak uza kartaun ida ne'ebé simu grátis husi organizasaun The Friary, hodi bele uza atu foti sasán tolu kada loron. Iha Brazíl, organizasaun Action Hunger sei fahe kartaun 100 ba dahuluk. Come here, get something to eat. Ha'u bele mai iha ne'e atu hetan hahán no bee, no mós meias, manta no xapeu ida. Tanba ne'e di'ak ida, no di'ak tebes tanba ami bele uza iha oras 24. Location with 24-hour access. Help a lot with the blankets and the gloves and that. And if you need Ida-ne'e sei ajuda ho manta no luvas, no mós karik ita hakarak han mós iha. Bainhira kalan sira ita la konsege hetan iha fatin seluk, ita bele mai iha ne'e no bele hetan hahán. Yeah, I think it's quite a good. Tuir informasaun husi organizasaun karidade, sira sei ajuda populasaun sira kiak no hela iha dalan iha Brazíl. Aleinde ne'e, sira mós iha planu atu monta mákina sira ne'ebé iha sidade Manchester iha fulan Janeiru tinan 2018, no mós sira sei monta iha Londres, Los Angeles no Nova Iorke. Vídeo ne'ebé hasai husi espesialista vulkaun Richard Rascoe hatudu espetákulu kapás ida bainhira vulkaun iha Ekuadór halo erupsaun. Vulkaun koñesidu ho naran Reventador iha foho Andes iha Ekuadór halo erupsaun iha fulan ne'e, hodi hasai suar no esplozaun ho lava iha loron tolu nia laran, no hetan filmajen husi Rosco ho nia kolega ida husi Alemaña. Atividade ikus husi vulkaun Reventador akontese iha tinan 2002, no nia erupsaun la hetan avizu, tan ne'e rezulta eliminasaun no estraga fatin sira besik husi vulkaun. Tuir informasaun husi espesialista sira, vulkaun ne'e hahú fila fali nia faze esploziva no suar no lava, maibé sira dehan la reprezenta ameasa ba komunidade lokál sira. Ministru Defeza Portugál, Azeredo Lopes, hala'o vizita ba baze militár iha Besma, Iraque, hodi felisita militár Portugál sira-nia servisu. Iha tinan ne'e, militár na'in 32 husi Portugál mak hala'o servisu no misaun iha baze militár Besma iha Iraque. Tan ne'e Ministru Defeza Portugál hakarak agradese no felisita sira-nia servisu. Por isso, o Ministro da Defesa Nacional, quando pode, deve estar junto das Forças Nacionais Destacadas, sobretudo numa altura em que nos aproximamos de um momento que, independentemente das convicções religiosas, é muito virado para a família, é muito virado para a casa, para aqueles que nos são mais queridos. E, portanto, quando aqui no Iraque temos 32 militares que, com brio, estão a participar na defesa de Portugal, estão a participar numa missão que é muito importante dentro da coligação anti-Daesh, e estão aqui sem poderem, evidentemente, regressar para junto dos seus, é importante que o ministro, não podendo ele estar lá, venha cá simbolicamente dar-lhes um abraço e dizer-lhes o quanto os respeita e quanto eles estão a fazer um trabalho magnífico. Militár sira husi Portugál, husi Brigada Mekanizada Ezérsitu, partisipa iha misaun ne'e dezde loron 20 fulan Novembru, no tinan ne'e la pasa Natál ho sira-nia família. Maibé, sira informa ne'e sira-nia servisu no sira hanesan família ida. O estado de espírito, obviamente que todos nós sentimos um pouco, porque é tradicional no Natal estarmos com as famílias, mas, no entanto, a nossa família neste momento somos os 30 que aqui estamos, constituímos uma família e vamos passar o Natal na melhor maneira possível. Obviamente que teremos o nosso bacalhau com azeite e, portanto, não sei ainda se será na noite do 24, se será no 25, porque, como é normal, nós estamos aqui juntamente com os nossos irmãos espanhóis, com os ingleses, e haverá o dia de Natal todos juntos. Portugál partisipa iha koligasaun internasionál anti-Daesh dezde fulan Maiu tinan 2015, no sei kontinua to'o tinan 2020. Dezde tinan 2015, militár husi Portugál hamutuk na'in 190 mak partisipa iha misaun ne'e, ne'ebé troka iha fulan neen nia laran. Sira-nia misaun iha Iraque mak treinu forsa militár sira husi Iraque iha nivel lideransa, armamentu, kombate no seluk tan. Kandeirus famozu ne'ebé prodús iha Rio Tinto, Portugál, rekoñesidu no hahú esporta ba mundu tomak. Kompañia ho naran Castro Lighting, ne'ebé hahú iha tinan 1978, no sei selebra nia aniversáriu ba dala 40 iha tinan 2018, jere husi família Castro, ne'ebé informa sira-nia susesu bazeia ba sistema familiár ne'ebé sira uza. Acho que eles estão a fazer um bom trabalho. Eu apenas hoje sirvo quase como consultor, mas a vertente principal de um empresário é acompanhar o seu colaborador e fazer dele também família. Maske Portugal sei enfrenta krize ekonómiku, maibé Modesto Castro ho nia oan-mane Nuno Castro informa, krize ne'e bele kombate ho servisu barak liután, no labele ta'uk atu investe iha negósiu sira. O meu pai, quando começou, nem uma chave de parafusos tinha, né? Tudo o que ele conseguiu construir nestes 40 anos, conseguiu tudo muito, tudo teve muito valor desde o início e tudo conseguiu com o seu trabalho, dedicação e muito esforço, muito espírito de sacrifício. Sira esporta kandeirus ba nasaun 54, ne'ebé inklui Reinu Unidu, España, Rúsia, Xina no seluk tan. No empreza ne'e fó ona empregu ba funsionáriu na'in 90, no ema koñesidu iha mundu mak sosa sira-nia kandeiru. Ema Kuba rihun resin fó omenajen ba Santu Lázaro. Omenajen ne'e halo mistura entre fiar Katólika Roma ho divinidade santeira Afro-Kuba. Peregrinasaun São Lázaro nian mak eventu relijiozu ne'ebé importante tebes iha illa ne'e. No devotu sira São Lázaro nian, ne'ebé tradisionalmente uza manta no roupa ho kór roxu, nu'udar símbolu arrependimentu hodi la'o hamutuk ba santuáriu husi igreja ida besik aldeia El Rincón, ne'ebé situa fora husi Havana. São Lázaro asosia atu ajuda ema kiak sira, no peregrinu barak husu ba santu ne'e atu kura sira-nia moras. Sira seluk halo viajen naruk no difisil ho ain-tanan no hakne'ak iha rai. Una promesa con mi señora. Promesa ida ba ha'u-nia inan, ne'ebé mai iha ne'e loron balun. Ohin loron 16 fulan Dezembru kalan, Santu Lázaro hodi halakan lilin no kumpre promesa ida ho São Lázaro. Y a cumplir con San Lázaro. Espesialista sira hateten, santuáriu ne'e nia funsaun hanesan figura kristaun nian, hodi hateten eskravu afrikanu sira iha Kuba halo finje adora santu katóliku. Kardeál no eis-arsebispu husi Boston, Bernard Law, mate iha Roma. Kardeál ne'e sai famozu durante eskándalu abuzu seksuál ba labarik sira. Tuir deklarasaun husi Vatikanu, Kardeál Bernard Law mate ho idade 86, tanba moras diabetes no insufisiénsia hepátika. Bernard Law naran boot tanba eskándalu ne'ebé envolve abuzu seksuál ba labarik sira iha tinan 2002, hafoin iha tinan 18, nu'udar arsebispu iha sidade Boston, Estadus Unidus Amérika. So he was perhaps the greatest symbol of the church's failure to deal. Nia mak símbolu frakasu ba igreja, tanba situasaun kona-ba abuzu seksuál, no iha tinan barak maka saserdote sira koñesidu hanesan abuzadór ba labarik sira iha Boston no fatin sira seluk iha Estadus Unidus Amérika, maibé sira proteje situasaun ne'e atu labele halo fo'er naran instituisaun nian, maske estraga labarik sira. Tan ne'e, sira transfere amu sira-ne'e husi parókia ba parókia, atu bele taka situasaun ne'e, no la fó hatene ba ofisiál lei sira. Situasaun ne'e sai krize boot ida, bainhira Kardeál Law husu nia demisaun iha loron 13 fulan Dezembru tinan 2002. Ne'e xoke boot ida ba igreja, no liuliu ba ema sira iha Vatikanu, tanba sira la iha kostume atu kardeál sira husu rezignasaun. Baibain sasán hanesan ne'e sira taka. Here in the Vatican because they just weren't used to a cardinal resigning for any reason. Maske rezigna an husi nia kargu nu'udar arsebispu iha Boston, maibé nia kontinua nu'udar kardeál. Tanba ne'e, serimónia funerál sei akontese iha Bazílika São Pedro, iha Roma, Itália. Tuir tradisaun Igreja Katólika, bainhira kardeál sira mate, sira-nia misa fúnebre realiza husi kardeál seluk. No sei hetan bensaun finál husi Papa. Restaurante ida iha sidade Chennai, parte súl Índia, tenta revolusiona atendimentu liuhusi introdús servente robot hodi entrega hahán no bebida ba kliente sira. Iha restaurante ho naran robo umanoide, ne'ebé lori bandeja iha restaurante, entrega hahán ba kliente sira, inklui rekolla bikan fo'er no lori fila fali ba koziña. Restaurante ne'e anteriormente koñesidu ho naran Momo, ne'ebé lansa hikas ho naran Robo, hafoin nia sósiu fundadór sira deside hatama mós teknolojia ho gourmet. So we researched for quite a bit for almost one year. Ami halo peskiza uitoan kuaze tinan ida no ami tenta projetu restaurante temátiku ne'ebé diferente no buat hirak-ne'e hotu. Lakleur, finalmente ami deside katak ami bele halo buat ruma ne'ebé diferente, ne'ebé la eziste iha Índia. Bainhira ami deside kona-ba restaurante ho tema robótiku iha ne'ebé ami bele lori robó hodi lori tebes ai-han. Ha'u haree ne'e iha nasaun estranjeiru barak. Entaun ne'e mak bainhira ami deside ne'ebé di'ak ba ita, tanbasá ita lori nia ba Índia. So rather than we decided, okay, why not bring it to India? Kliente sira bele husu hahán iha restaurante ne'ebé barak liu oferese hahán Tailándia no xineza, liuhusi telefone ne'ebé koloka ona iha kada meza. Kliente ida hateten, nia hakfodak ho funsionamentu restaurante ne'ebé di'ak sein servente reál. We didn't expect such quick delivery and all. Ami la espera entrega ida-ne'e ho lalais loos no buat sira-ne'e hotu. Lalais tebes no sira iha interativu loos no ami aproveita hamutuk ho robó sira. Enjoying along with the robots. Uzu ba robó iha servisu mak fenómenu komún iha nasaun barak. Demanda ba robó sira iha servisu bele aselera iha tinan tolu oin mai. No robó sira uza tiha ona hodi realiza servisu sira hanesan asisténsia sirurjia médika, ordena objetu sira iha movimentu ba troka armazén sira sai populár liu ba uzu doméstiku no pesoál. Asidente elikópteru iha Abidjan, Marfin, rezulta ema na'in-haat kanek todan. Iha komunikadu imprensa, Polísia Costa de Marfim haktuir, elikópteru privadu ki'ik ida monu iha loja iha kapitál komérsiu Abidjan nian iha Costa de Marfim. Iha asidente refere, pilotu no pasajeiru ida, inklui empregadu loja na'in rua hetan kanek grave. Testemuña ne'ebé sai mós vítima, Alida Korjo haktuir iha asidente ne'e, vítima lakon uma. Le mécanicien de l'hélicoptère a reçu Besik tuku 12 meiudia hanesan ne'e, ha'u tuur hela iha ha'u-nia odamatan, ha'u haree aviaun semo liuhusi ha'u-nia kintál. No atu monu iha ha'u-nia kintál, i ha'u mós hakilar lakleur monu fali iha loja. Blessé. Le pilote et son mécanicien aussi ont été blessés. Voluntáriu Cruz Vermelha, João Emanuel haktuir, kronolojia husi asidente refere. Pasajeiru elikópteru nian konsege sai, no ha'u hakarak tebes atu ajuda pilotu. Iha mós ema na'in-haat mak kanek todan, empregadu loja nian na'in-rua, mekániku elikópteru no pilotu aviaun nian mós hetan kanek todan. Elikópteru refere monu besik iha sidade Port Bouet, besik aeroportu prinsipál ne'ebé pertense ba Áfrika Osidentál. Ospitál veterináriu ba kamelu iha Dubai hetan ona inaugurasaun. Ospitál refere halo ona tratamentu ba kamelu durante semana ida antes inaugura. Ospitál veterináriu ne'e harii ho objetivu halo tratamentu espesiál ba kuda kamelu, tanba animál ne'e konsidera hanesan eransa iha fatin refere. هذا مستشفى الأول في العالم من ناحية Ospitál veterináriu ne'e konsideradu ospitál veterináriu dahuluk iha mundu. Tan lae ospitál veterináriu iha doutór espesializadu ba tratamentu kamelu no animál seluk. Iha ospitál veterináriu barak, maibé kuda kamelu eziste dezde hori uluk, no nia jerasaun komesa lakon daudaun. Tenke iha ospitál própriu ida hodi halo tratamentu ba sira. Ami interesadu tebes atu prezerva ami-nia patrimóniu no iha obrigasaun atu kuidadu sira tanba sira hola parte ba ami-nia eransa. Ami la hakiak de'it, maibé halo tratamentu médiku ba sira, oferese servisu veterinária ba sira, liuhusi teknolojia sira iha terrenu. كيف بتكون الرعاية؟ الرعاية مش في تربيتها فقط، زين. Diretór Finansa Ospitál refere haktuir, sira iha planu atu halo peskiza hodi deskobre karakterístika úniku husi kuda kamelu. Yes, the camel has not been Molok ne'e kuda kamelu la hetan tratamentu hanesan tratamentu agora. Iha ekipamentu empreza barak, tuir akordu ba tratamentu kamelu no animál sira seluk, maibé tratamentu ba kamelu diferente uitoan. Iha futuru, ami planu atu iha projetu ba peskiza ba kuda kamelu hodi hatene kona-ba nia matenek no segredu estrañu ne'ebé nia iha. Ami halo hela peskiza ida ba nia iha karakterístika ne'ebé estrañu. Hanesan ita hatene, kamelu bele moris iha tempu naruk nia laran, maske ita hatene buat ruma husi nia raan glóbulu sira, morfolojia no funsaun espesiál iha riin kamelu nian, tan ne'e sira konsege moris iha rai-maran ne'ebé la iha bee. Like, you know, the camel can withstand. Ospitál refere bele halo tratamentu simultánea ba kuda kamelu 20 ho ekipa médiku sira husi Índia, Reinu Unidu, España no Méxiku. Ospitál refere kompleta mós pista de mini korrida ne'ebé apoiu halo reabilita no rekupera operasaun ba kuda kamelu. Kompañia kareta husi Fransa Renault inaugura modelu foun ho nia naran Alpine A110 iha sidade Dieppe. Hafoin durante tinan 22, kompañia Renault taka nia produsaun ba kareta foun, tanba atu hamenus kustu orsamentu, hodi lansa ba dahuluk modelu foun ho marka Alpine A110. Aujourd'hui, nous sommes prêts. Ohin loron ami prontu, ami atu lansa modelu ba dahuluk, iha fulan Dezembru tinan kotuk. Molok modelu foun Alpine 110 hatudu ba mundu, kareta 1955 maka hetan ona rezerva, atu sosa husi ema sira iha nasaun 11. Atu konfirma istória, kompañia Renault ne'ebé hahú iha tinan 1955, inklui modelu foun ne'e nia naran, no mai husi modelu ne'ebé koñesidu iha tinan 1961 no tinan 1977. Il faut l'essayer. Il faut l'essayer et c'est une voiture qui est Ita tenke tenta no presiza tenta, tanba kareta ne'e lais liu, di'ak liu no mós bonitu liu. Ha'u hanoin nia iha sasán hotu ne'ebé bele insentiva merkadu internasionál, hodi nune'e bele hetan susesu iha rai-liur. Kompañia hala'o investimentu osan dolar millaun 42 iha sira-nia fábrika, hodi nune'e bele konstrui kareta 6000 resin, ho nia modelu desportivu no folin osan euro 58. Kafetaria ida iha Londres hatudu arte barista nivel foun. Iha kafetaria refere, kliente sira hetan oportunidade hodi aproveita sira-nia retratu rasik. Tea Terrace, sede filiál iha estrada Oxford, husi House of Fraser, sai lokál dahuluk Europa nian hodi hatudu selfie-chino, ne'ebé hatudu imajen husi kliente sira-nia oin iha kobertura espumoza husi nia bebida. Kliente envia sira-nia imajen liuhusi aplikativu mensajen online ba barista sira, no tuirmai sira simu sira-nia eskolla cappuccino ka xokolate manas hanesan iha nia tela. I don't know how the machine actually works because Loloos ha'u rona ne'e liuhusi Facebook, bainhira ha'u fila ba uma iha Singapura. Bainhira ha'u halimar Facebook no ha'u haree vídeo ida husi ema nia oin ne'ebé realmente filma vídeo ne'e, ha'u hakerek ba ha'u-nia amigu tanba ami sei ba Londres iha semana oin. Entaun, ha'u hateten ba nia katak ami sei to'o iha ne'ebá apenas atu verifika ne'e. Ne'e realmente interesante, ha'u nunka haree kafé ida ne'ebé iha selfie-chino, entaun ne'e realmente inkrivel. Like, it looks exactly like what's in the picture, so it's really great. Imajen ne'e karrega iha mákina hanaran Chino, enkuantu bebida rasik hatuur iha nia pozisaun. Imajen hirak ne'e dijitaliza no reproduzida iha espuma, uza kolorasaun husi hahán hirak ne'ebé la iha sabór. Prosesu atu prepara besik minutu 4 antes imajen aprezenta iha espuma. No prontu atu hasai imajen no envia ba pontu hotu liuhusi mídia sosiál sira antes hemu. Bebida personalizada besik 400 mak fa'an tiha ona dezde lansa iha semana ne'e. Ho tag hashtag selfie-chino, ne'ebé mai plataforma oioin husi mídia sosiál sira. It's been amazing. We introduced it just 3 days ago, and since then we've Ne'e inkrivel. Ami aprezenta ida-ne'e loron tolu de'it. Dezde entaun, ami halo tiha ona liu 400. No kliente sira mai hela espesialmente ba ida-ne'e. Ita hatene bainhira ami aprezenta konseitu ne'e ba ema sira, sira hatete, ami hatene tiha ona, no ami haree tiha ona ne'e iha televizaun, ka ami haree iha Facebook, ka Instagram. No ema apresia ho ida-ne'e. Buat ne'ebé úniku tebes, diferente tebes, no ema ne'ebé hamrook ba konseitu foun sira ne'ebé bele hatudu ba nia belun sira ka públiku iha Instagram ka Snapchat. Or the high resolution image on the froth of the chocolate or the cappuccino. Bebida no imajen ne'e folin besik libra 5,75 ka hanesan ho dolar 7 sentavu 5. Ema Japaun halo tradisaun liuhusi orasaun hodi bele hetan saúde di'ak no prosperidade. Tradisaun ne'e inklui mós animál estimasaun sira. Iha tradisaun Japaun, bainhira labarik sira selebra tinan 3 to'o 7, sira tenke oferese no hala'o orasaun ba Maromak atu bele fó saúde no prosperidade ba sira. Maibé ohin loron kazál barak mak la iha oan no balu lakohi iha oan. Tan ne'e sira hala'o tradisaun ne'e ba sira-nia animál estimasaun. 親っていう感じがして。 Ida-ne'e halo ha'u sente hanesan inan ho aman ba ha'u-nia asu. っていう気持ちが新たに強くなりました。 Bainhira sira hala'o sira-nia serimónia ba orasaun no oferese ba Maromak, labarik sira uza roupa kimono, tan ne'e ohin estilista barak mós halo vestidu tradisionál ne'e ba animál estimasaun sira. 洋服着たり、着物着たり。 Ohin loron ema barak maka hatais sira-nia asu sira ho vestidu kimono, tan ne'e enkomenda sira ba ami produtu aumenta liután. 数は増えていますね。 Tuir tradisaun, animál estimasaun sira la hola parte, maibé tempu sira muda, no ohin loron relijiozu sira mós hala'o serimónia ne'e ba animál sira ne'ebé koñesidu hanesan Shichi Gosen. 対してご祈祷してまして。 Ha'u halo Shichi Gosen ba animál estimasaun iha tinan ualu nia laran. No iha tinan ne'e, ami simu pedidu 400, no ami iha adezaun totál. 今から8年ぐらい前ですかね。 Tuir informasaun husi Japan Pet Food Association, orsamentu ba selebra serimónia ne'e aumenta kada tinan. Iha Japaun, limpadór janela sira hatais kostume husi animál sira hodi selebra tinan foun. Limpadór janela na'in-rua hatais roupa hanesan manu-aman ida no asu ba momentu boot, hodi hato'o adeus adiantadu ba Ano do Galo no benvindu ba tinan asu nian. Tradisionalmente, ema Japaun sira fase sira-nia uma iha fatin servisu nian iha meadu fulan Dezembru, hodi hahú tinan foun iha kuadru ne'ebé moos. Maibé iha Hotel Ryumeikan Tokyo, eventu tradisionál ne'e simu ho atividade úniku. はい、すごい二人で。 Ha'u-nia oan interesada ho janela, no ba ha'u konsiente katak makiajen ne'e halo di'ak tebes. メイクも結構しっかりされてて。 Durante tinan lima tutur malu, sira hamoos janela ho hatais hanesan animál sira husi anuál zodíaku, no iha tinan ne'ebé sei mai. No sira fase vidru liur ho metru 55,5, ka pés 182 husi altura otél. 自分たちの仕事が高所作業が基本になる。 Ami-nia servisu envolve prinsipalmente iha fatin aas sira. Hanesan ho tinan ne'e, ha'u hein katak ita bele tau seguransa iha fatin dahuluk ba ita-nia servisu iha tinan oin. Ha'u-nia zodíaku ba tinan nian mak dragaun. Tanba ne'e loron ida ha'u hakarak koko hatais hanesan dragaun. やっぱりドラゴンの衣装を。 Sistema zodíaku Xina nian identifika animál sira iha kada tinan, ho animál ida husi animál 12 sira seluk, no jeralmente uza iha Ázia tomak. Nasaun aziátiku barak selebra sira-nia tinan foun tradisionál hanesan tinan foun lunár Xina nian. Japaun muda nia sistema selebrasaun tinan foun tradisionál iha tinan 1873, hodi kombina ho kalendáriu osidentál. Polísia Tránzitu iha Filipina halo demonstrasaun dansa Natál ba pasajeiru kareta sira atu halakon stress. Tránzitu iha Filipina ladún di'ak no engarrafamentu barak hodi halo pasajeiru sira preokupadu. Tanba ne'e Polísia Tránzitu Ramiro Inosas uza roupa tradisionál Pai Natál no dansa bainhira hala'o nia knaar hodi halo kontente pasajeiru kareta sira. Kaya nagsasantak na para ipadama sa mga tao na ito na naman ang Pasko, kailangan natin. Ami hatais roupa Pai Natál atu halo ami kontente, tanba Natál besik ona. No ita presiza fó no simu domin husi ema hotu. No nune'e hatudu mós respeitu ba motorista sira iha estrada. Asaun ne'e halo pasajeiru sira kontente no haluha engarrafamentu. Magaling siya mag-traffic, nakaka-enjoy. Lahat, Nia gosta duni halo ida-ne'e, no ema hotu gosta haree nia halo ida-ne'e. Polísia Tránzitu sira tenke hotu kontente ho ida-ne'e. Ramiro Inosas, ho idade 51, hahú nia servisu nu'udar Polísia Tránzitu iha sidade Manila iha tinan 2005. Gosta dansa hodi nune'e bele mantein nia forma fíziku, tan ne'e uza meiu ida-ne'e atu selebra tempu festivál Natál no tinan foun nian. Dalan prinsipál sira iha sidade Luanda hetan iluminasaun Natál no ba dahuluk hetan montajen árvore Natál artifisiál boot liu iha Angola. As principais ruas da cidade. Tinan ne'e iha sidade Luanda, Angola, halo ba dahuluk árvore Natál artifisiál boot, maske ema barak informa iha sidade iluminasaun Natál uitoan liu husi tinan sira kotuk. A árvore até tá bonita, mas já esteve melhor e acho que falta mais iluminação cá. Os anos anteriores foram mais animados, as atividades que organizavam, tal. Este ano não tá, tá diferente. Tô achando o máximo. Iha tinan 2016, autoridade sira iha Luanda informa, tanba krize ekonómika no finanseira ne'ebé Angola hasoru, dezde tinan 2014, sira halo redusaun ba iluminasaun Natál. Tan ne'e iha tinan ne'e sei kontinua ho situasaun hanesan. Iluminasaun árvore Natál artifisiál sei mantein to'o loron 6 fulan Janeiru tinan 2018, ho inisiativa husi Governu Provinsiál Luanda, no sira fó importánsia liu ba populasaun ne'ebé gosta pasiar besik marjinál. Estudante husi nasaun 25 hala'o konvíviu iha Universidade Porto, hodi selebra Natál ho tradisaun Portugal no nasaun sira seluk. Estudante hamutuk 250 husi nasaun 25 ne'ebé estuda iha Universidade Porto partisipa iha konvíviu Natál iha Fakuldade Direitu, hodi partilla sira-nia kultura no tradisaun hodi selebra tempu festivu ne'e. For me, I think it's about unity. Ba ha'u ne'e hatudu unidade, ne'e kona-ba mistura kultura no tradisaun ketak-ketak sira. No atu perspetiva diferente no oioin ba signifikadu Natál iha nasaun oioin. Iha konvíviu ne'e, estudante sira mós prepara hahán tradisionál husi sira-nia nasaun, hodi bele han hamutuk ho kolega sira. I prepared, like, three dishes. The first one is kind of a pie with yogurt and spinach and flour. Ha'u prepara bikan tolu, ida primeiru hanesan tarte, ida no halo ho iogurte, espinafre no trigu. Imi haree nia forma hanesan fuan. Ne'e maka objetivu konvíviu ida-ne'e nian. Ami hotu hamutuk hodi bele hamenus diferensa sira husi kultura no nasaun sira. How can I say, to minimize our differences between countries and Maske la pertense ba relijiaun kristaun, alunu sira husi relijiaun musulmana mós partisipa iha konvíviu ne'e no sente kontente ho esperiénsia foun. It's very nice. Ne'e kapás loos, hanesan família ida hamutuk. Ha'u gosta loos bainhira sira oferese prezente ba malu, sira ko'alia ho ita. Ne'e kapás loos no ha'u kontente tebes. I really love it. Partisipa iha konvíviu ne'e, estudante sira husi Arjélia, Bangladesh, Brazíl, Xina, Grésia, Itália, Marrocos, Nepal no seluk tan. No hahán sira partilla inklui rabanada, bolo-rei, arroz doce, cozonac, cuscuz, melomakarona no seluk tan. Madrid hahú sistema foun ba temporada Natál. Populasaun sira tenke la'o ho sentidu úniku bainhira bá hola sasán durante tempu Natál. Durante tempu Natál, ema rihun atus resin iha Madrid mak halo sira-nia kompra iha sentru sidade Madrid nian. Atu evita konfuzaun barak liu, autoridade sira hahú ba dahuluk sistema foun hodi bele prevene evakuasaun iha dalan sira atu atua situasaun lalais wainhira akontese problema ruma. Maibé situasaun ne'e la satisfás ba populasaun sira, no mós komersiante sira. Eso sí, pero Ema ida-idak la'o hanesan nia hakarak. Karik nia atu hakarak fila ba kotuk, labele. Nia tenke la'o ho dalan ne'e. Ne'e di'ak atu evita ema barak, maibé ne'e la'ós solusaun di'ak ida. Pues por parte de los comerciantes mal, porque el problema es que la gente va siguiendo masas. Atu ko'alia kona-ba komersiante sira, ne'e ladún di'ak. Tanba ema sira pasa no la tama. No iha ha'u-nia situasaun, ha'u-nia loja iha dalan ida ho inklinasaun. Tan ne'e, ema sira la'o ba kraik de'it. Maibé iha kazu evakuasaun, sistema ne'e di'ak no matenek. Que tiene poca movilidad, no le dejan subir y tiene que dar toda la vuelta. Sistema foun ne'e hahú iha fulan Dezembru, no sei uza de'it iha fim de semana, loron boot iha loron Natál no tinan foun. Atu orienta populasaun sira, polísia sempre halo fiskalizasaun no tau postu apoiu iha dalan ninin tomak. Parke Diversaun Tivoli, Dinamarka, halo dekorasaun ho lampu millaun resin hodi selebra Natál. Parke diversaun ne'ebé koñesidu iha sidade Kopenhage, Dinamarka, halo dekorasaun ho lampu millaun resin hodi selebra Natál no tinan foun. No bainhira vizitante sira to'o iha fatin ne'e, hetan resepsaun di'ak atu selebra tempu festivu ne'e, hanesan xá manas, no kanela no tua manas. Parke Tivoli loke nia odamatan iha tinan 1843, no sai hanesan parke diversaun antigu liu iha mundu tomak, no atrasaun turístika koñesidu liu iha kapitál ne'e. Selebrasaun ba Natál iha Tivoli loke iha loron 18 Novembru no sei taka iha loron 31 fulan Dezembru. Ita kontinua notísia desportiva. Hafoin golu husi Cristiano Ronaldo iha jogu Real Madrid kontra Grêmio, Real Madrid sai kampeaun ba dala rua iha Kampeonatu Mundiál. Cristiano Ronaldo konsege halo golu ida iha minutu 53, hodi lori Real Madrid manán tan troféu ida durante tinan 2017. Muy contento, en primer lugar, por ganar este trofeo que mucho queríamos. Real Madrid nunca ganó cinco trofeos en un año y obviamente que estamos muy felices. Ha'u kontente tebes atu manán troféu ida ne'ebé ami hakarak tebes. Real Madrid nunka manán prémiu dala lima iha tinan ida nia laran. Tan ne'e kontente tebes ba jogadór sira no Real Madrid. Rejistu sira-ne'e mai ami ho naturál, no ha'u kontente atu manán rekorde ida tan nu'udar markadór di'ak liu iha Kampeonatu Mundu Klube sira-nian. Hanesan ha'u dehan tiha ona, ha'u ko'alia iha kampu laran. Ida-ne'e mak ha'u-nia servisu, no ha'u buka atu halo di'ak liután ba ema sira ne'ebé gosta ha'u-nia futeból. Atu bele apresia no sente motivasaun atu joga, treina futeból, sasán ne'ebé ha'u gosta liu. Jugar, entrenar y disfrutar del fútbol, que es lo que más me gusta. Husi sorin seluk, treinadór husi Grêmio informa, maske lakon troféu ne'e, maibé nia kontente tanba nia jogadór sira konsege halo Real Madrid tenke haka'as an. Infelizmente, hoje não fez uma grande partida. Nós sabíamos que do outro lado nós iríamos encontrar uma equipe muito forte, jogadores muito bons, jogadores a nível de seleção. Sem dúvida alguma, se não for a melhor, é uma das três melhores equipes do mundo. Mas nós estamos tristes, bastante tristes pela perda do Mundial. Iha tinan ne'e Real Madrid manán ona trofi lima, hanesan trofi La Liga, trofi Liga Champions, trofi Super Europa, trofi Super España, no ikus liu trofi Mundial entre klube. Nasaun Koreia Norte hala'o serimónia resesaun ba ekipa futeból feto hafoin manán kampeonatu futeból E1 iha Japaun tinan ne'e. Koreia do Norte haksolok no kontente ho prestasaun ekipa futeból feto iha kampeonatu futeból E1 ne'ebé organiza husi Federasaun Etiópiku Ázia Orientál ba tinan ne'e iha Japaun. Tan ne'e hala'o resesaun kalorozu ba sira-nia atleta iha Aeroportu Internasionál Pyongyang. 오늘의 이 승리는 저 하나만이 아닌 모든 Ami manán kampeonatu ne'e tanba membru ekipa sira hatudu jogu ho di'ak atu alkansa sira-nia objetivu. Ha'u sei treina liután atu bele hamorin no fó glória ba ha'u-nia nasaun ho medalla osan-mean. Tuir informasaun husi média lokál, adeptu sira hamutuk ho família jogadór partisipa iha serimónia resesaun ne'e, hodi hatudu sira-nia felisidade ba vitória. 아시아의 강팀들과 대전한 이번 경기 대회에서 정말 단 Loloos ne'e, sira mak ita-nia atleta ho talentu boot, no sira hatudu sira-nia espíritu desportivu husi Koreia do Norte, no realiza téknika futeból di'ak, no la lakon pontu iha jogu kontra sira-nia rivál ne'ebé forte iha Ázia no iha kampeonatu ne'e. 이들이야말로 정말 우리 체육 인재들입니다. Partisipa mós iha serimónia ne'e Prezidente Komité Nasionál Orientasaun Desportiva, Choi Hee, no jogadór sira hatudu sira-nia respeitu ba fundadór Koreia Norte sira, hodi lori ai-funan no tau iha sira-nia estátua. Adeptu sira hala'o protestu orijinál hodi hatudu insatisfasaun ba proibisaun ekipa Rúsia iha Jogus Olímpiku Invernu ne'ebé sei realiza iha Koreia Súl tinan oin. Adeptu sira husi desportu natasaun husi Sibéria hala'o protestu bainhira uza de'it bikini iha Largu Baikal ne'ebé konjela ho jelu tanba tempu malirin hodi fó sira-nia apoiu ba ekipa Rúsia. Да, это мы выражаем этим самым свой протест. Ho ida-ne'e ami hatudu ami-nia protestu kontra polítika iha desportu, no ami fó ami-nia apoiu ba ami-nia atleta sira. Спортсмены России сильны, как мощь Байкала. Спортсмены России великие и крепкие, как Байкал. Atleta sira husi Rúsia mós hanesan bee transparente husi Baikal. Atleta Rúsia forte hanesan podér husi Baikal. no atleta Rúsia boot no forte hanesan Baikal. Ami hotu fiar ba desportu la iha polítika, desportu maka mundu. Viva! Deklarasaun ne'e hala'o hafoin Komité Olímpiku Internasionál anunsia proibisaun ba ekipa Rúsia atu labele partisipa iha Jogus Olímpikus Invernu tinan oin, tanba kazu doping. Sobolev ho Ledecká manán jogu slalom jigante Snowboard World Cup tinan ne'e. Iha eventu dahuluk ba Kopa Mundiál Slalom Jigante ba paralelu snowboard, kareza Itália manán husi jogadór Andrei ho Esther. Ne'e di'ak tebes, ha'u kontente tebes iha ne'e hodi tuir eventu ne'e. Ha'u tenke agradese ba ha'u-nia ekipa tan sira halo servisu ne'ebé todan tebes. Maske difisil, iha perkursu ne'ebé barak no inklinasaun ne'ebé ladún di'ak, maibé komisaun organizadora sira servisu ho di'ak tebes no iha loron ikus eventu ne'e difisil uitoan ho tempu. Difficult with the weather, and I'm happy that I could be here. Jogadór rusu Sobolev manán nia adversáriu Nevin Galmarini husi Suísa no reprezenta jogadór maskulinu. Ну, сезон только начался, до Iha temporada dahuluk, ami iha biban atu aprende husi sala. Karik ami konsege partisipa Olimpiada, ami sei halo ho di'ak liu. Какими-то ошибками переработать. Iha Kampeonatu Mundiál tinan 2015, jogadór Sobolev manán eventu, enkuantu Kampeonatu Mundiál Ledecká husi Repúblika Seka halakon nia adversária Ramona Theresia Hofmeister. Molok selebra tinan ida, Cass Rowley hahú prátika desportu snowboarding iha basia Bogus, Estadus Unidus Amérika. What do you think? Nick Rowley nu'udar aman ba Cass Rowley hahú hanorin nia oan feto maske seidauk selebra tinan ida kona-ba desportu snowboarding. Tuir Nick Rowley nia razaun, ho informasaun sira-nia mehi ba nia oan feto, mak loron ida nia bele sai atleta snowboarding númeru ida iha mundu, se karik nia deside tuir karreira profisionál ba desportu ne'e. Snowboarding nu'udar desportu ne'ebé pratika iha tempu malirin tanba presiza jelu atu namdoras no uza pranja ida. Nu'udar desportu ida ne'ebé inklui iha desportu olímpiku no paralímpiku, snowboarding iha mós inspirasaun husi desportu skate, surf, ski no seluk tan. Desportu ne'e hahú iha Estadus Unidus Amérika iha tinan 1960, no hola parte ba Jogu Olímpiku ba dahuluk iha tinan 1998 iha Nagano, Japaun. Come on, baby! Squat, squat, squat! Watch out, Dave, she's coming for you! Woo! Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha semana oin ho informasaun foun. Adeus.